Kad skoči gubi vreme. Hajde, moći, Bože, hajde! Bori! Stavimo na oče, na sunce, hajde mali, možeš ti! Hajde, hajde! Boro do sad ima dobro vrijeme. Nema bić da bi ono bio još bolje. Vidjet ćemo sudija na kraju šta će biti. Nas zanima samo završno vrijeme. A ti možeš da im kažeš kad je minut do kraja da ih obavijestiš. A sve prethodno neka malo sami razmišljaju. Ali pozdravite tog čovjeka jednim aplauzom, naravno i njegovog Bora.